Hi, Pangga! Hi, Pangga! Huwag mo'y sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Sabihin mo, Energy! Noon, ang simple lang, sa isang pihit sumasaya ang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga! Energy! Huwag mo'y sabihin radyo, sabihin mo Energy! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:09 in the morning. Across the plains of Banga up to New Washington, from Altavas to Kalibo and Matalag to Balete, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. From the farmland of Numancia to the fields of Macuto, from Nabas to Buruanga, Malinao to Lezo, Tangalan to Malay, to the town of Ibajay, there's pride in every Aklanon's heart. And it's time we stand and fight. That I'm proud to be an Aklanon, where at least I know I'm free. And I won't forget our heroes died, who gave their life to us. And I'm gladly stand up next to you and defend the Aklanon, because there ain't no doubt I love Aklan. God bless the Aklanon. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Pamamahayag na magpapahayag ng buong katotohanan. Makikialam dahil may pakialam. Kasimanwang Joefel Perucho Magpusao. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Lahat isisiwalat, tapat dapat. Walang kikilingan, may paninindigan. Kasimanwang Joefel, reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 reporter ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 sumbungan ng bayan. Kasimanwang Joefel, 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 aksyon agad. Aksyon sa Energy! Prangkahan. Prangkahan. Aksyon sa Energy! Kabiserang banwa't Kalibo. Kabug-usan, probinsya't Akean. Bugtaw na, bangon na. Good morning. Adlaw magarot Huwebes, petsa 29 na sa buea't Enero, makaron nga tag-on 2026. Daywang adlaw gid lang, buwan na ng mga puso. Feb-ibig. Ani panatilihing healthy ra inyong mga puso. Iwasan ro mga nagatao kinyo it stress sa pagpangabuhi. Mana ron, paano maiwasan? Ay harong talamak eon mana. O, grabe it mana rong nagatao't stress katon everyday nga pagpangabuhi. Aksyon sa Energy! Mapausaping nasyonal, kaliwa't kanan nga patutsadahan ro mga ginahueat-hueat nga mga dapat makulong. Abo pa rong nagawarang-warang sa gwa. Talamak na gid rong korupsyon, banwa. Prangkahan. Prangkahan. What happened? Kinakas rong pangaean nga Kalibo, rong sambilog baga nga naga-overlap sa sambilog nga nagalimad rong kalimutaw it mga kasimanwa ta. Kung basahon rong duyon nga welcome arch dikaron sa may Kaano and Pook, iya sa banwa't Kalibo. Baw, sa social media, kaabo-abo eon nga nagguguwa makaron ang kanya-kanyang design it ginatawag nga welcome arch. Matya sampal man makon dun sa dayang naging disenyo eon. Ay wa't makon sa kalingkingan, no, it mga nag-design ngara bukon man sanda ron it mga architect or what. Mga mainaeamon man lang dun sa social media. Pero kung tan-awon mo ra andang design haron, worth 1 million almost. So what will happen next, banwa? Pagkakas ku ratong pangaean nga Kalibo sa pihak nga porsyon sa likuran, ano dayon rong matabo? Aksyon sa Energy! Ay rong balita ta daw butangan it cover kung ano man nga material andang gamiton karon, kung plansanisa or what. Prangkahan. Prangkahan. Ag ano uman dayon nga ikabit datong ha kakas nga pangaeang Kalibo? Agud indi eon mag-overlap, agud indi maglimad ro amon karang mga kalimutaw. Worth 998 million pesos eon dayon baga to. Aksyon sa Energy! O, pwede eon magpartisipar, ha? Bukas eon aton nga mga linya it komunikasyon. 0928-125-7274. O mag-comment sa comment section it aton karang Facebook Live. Mag-like, follow, and subscribe sa amon karang official Facebook page, rong Energy FM 107.7 Kalibo. Mahueat-hueat kita't update karon duyon ngaron nga Welcome Arc. Ay umpisa Lunes nga ginplastar ta ron duyong topiko. Pangap-at nga adlaw eon makara, Huwebes, matunog sa gihapon. Ay rong proponent, rong may akda karon duyong resolution nga si Kalibo SB member Ronald Marte. Ginausoy rong program of works, rong perspective karong duyon nga Welcome Arc. Tama ron, agud rong mga kasimanwa ta man makit-an, masayuran kung duyon gid man baga rong design maghalin sa aton kara nga Municipal Engineering Office. Ay rong explanation gid lang katag-od, bukon pa tapos, ayuson pa, naturalmente. Prangkahan. Prangkahan. Ay kung indi nyo ron pag-ayuson sa ron duyong kantidad nga almost 1 million, ay adlaw-adlawon kamong mutuhon. Adlaw-adlaw kamong makabati it pag-insulto. Aksyon sa Energy. Bukon eamang it sa mga kasimanwa tang Kalibonhon. Bilog nga probinsya't Aklan, bantog eon duyon. Alas 6:21 sa agahon. O aton kahapon nga aywanan nga topiko, rong daya kara nga business clearance it LGU Kalibo sa pagsinueuktan, una eon klaro rong pagtaas sa mga baeayran. Pero rong naging hot issue ay rong pagpanindugan ni Punong Barangay Melgarejo it Andagao sa imposition it anda kara nga ginabasihan rong business tax man nga aprobado sa ginatawag nga Revenue Code it Barangay Andagao. Ay kung rong 16 tanan ka mga kabaranggayan iya sa banwa't Kalibo, sambilog eamang rong nanindigan daya rong Barangay Andagao. Nga may legal man mana kaming basihan sa pagkolekta. Ay rong gusto it aton kara nga munisipyo, indi eon magpanukot rong mga kabaranggayan, munisipyo lang rong magasukot. Ay kung istoryahan ta rong mga naganegosyo ngara sa mga kabaranggayan, kaisot-isot man lang gid rong kapital. Ag indi man ngani kabuhi gid ro andang ginakita. Prangkahan. Prangkahan. Makapiyan-piyan eang bisan pambakae it asukar ag kape. Ay nagaproblema eon makaron. Ay pati san anda kara nga mga sari-sari store, rong pagsinueuktan it munisipyo, eapaw sa liog. Aksyon sa Energy. Sayuron ta, mga kasimanwa, makaron karang adlaw it Huwebes sa aton ngarang pagpanerbisyo publiko. Kung ano rong rason ni Barangay Captain Juliet Melgarejo it Barangay Andagao, nga kung ham-an it ro ana gid karang barangay rong nanindigan nga indi ta man na pwede. Paano na lang kami? Ano rong mga rasones karon? Ag ano rong basihan? Ag ano eon ro ana dayon nga maging tikang? Induna ron, ha? Sayuron ta gid. Makamano-mano ta rimaw iya sa aton karang pagpangalagad. Hambae ngani sa aton nga mga kasimanwa, dapat eon ngani manakas, wa eon rong arko ngaron, kanugon man rong ginpondo karon nga almost 1 million, wa man mana it puos una ron. Ay, siyempre, kung may project, may ano ngani? May una. Ganon. Prangkahan. Ag kung intindihon ta baga, ano? Wa man gali nakasaad sa pag-propose ko ron duyon ngaron nga welcome arch nga una ibutang sa ron duyong area it Kaano going to Pook, dikaron sa may diversion road. Ay ron duyon ta gali nga welcome arch, supposedly, ay una ana ginabutang sa may Kalibo International Airport. Ay paano ngani? Ano eon natabo sa aton kara nga international nga paguparan iya sa banwa't Kalibo? Makakita ka't sambilog daywang ka eroplano, ay airport man gali da. Prangkahan. Prangkahan. O, sa aton nga pagpanumbalik, ha. Iplastar ta eon daya karang usaping koleksyon. Rong pagpanindugan it Barangay Andagao sa andam at kara nga aprobado, ha? In fact, ro aton man kara nga Sangguniang Bayan it Kalibo rong nag-aprobar rong revenue code it Barangay Andagao. Ay ginapanindugan man it LGU Kalibo nga ro anda man kuno ngara nga katuyuan ay nakasaad sa Republic Act 11032 sa pag-collect ko ron daya kara nga mga business clearances. Ay sin-o ngani rong nalilisdan? Ano ay? Duyon eon rong sitwasyon makaron. Okay lang pahirapan ro aton nga mga kasimanwa. As long as maka-collect rong munisipyo, ay uwa eon ngani kuno't kwarta. Abo-abong utang pa. Prangkahan. Paano nga uwa't kwarta ay kaabo-abong plano nga mga gina-purchase ngara? Nga tig-milyones man rong kantidad. Sige das ro aton nga paghimay-himay. sa rondayang COA findings, COA report and findings. Pati grabe ta gali makon, masyado gid ang detailed. No, pati ro mga empleyado nga may mga cash advance, may mga payables hay igto gid gihapon nakaplastar. Ro aton nga kilaya nga sambilog, igto gid imaw sa listahan, unang-una, may 30 mil nga balance pa imaw. May mga disallowances pa nga ginatawag. Baw, ta makon nano ta klaseng report ag findings it COA ra. Kung makaraya makon ro anda nga pag-assess ag sa result it anda nga pag-audit, hay ano eon dayon makon masunod kara? Puro lang recommendation. Hay ku 2023 ag 2024 pa nakasaad rito ro mga bukot insakto. Ro may mga deficit, et cetera, et cetera. Mga proyekto nga huwat update sa COA. Prangkahan. Prangkahan. Mga loan ngato nga hasta 2039 pa ta naton bayran. Abaw! Amakon kasakit-sakit. Wa niya ni makon it ginabayad, bawas sa JO. Pero rong kinahanglan naton nga mga bayaran sa bangko, daw hasta eon sa aton nga mga inapo. Prangkahan. Prangkahan. Alas 6:30, standby, mga kasimanwa, magapanumbalik kita. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dako gid ang naibulig sang D3 Bio tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sa sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling it ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-ordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-ordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Sa trabaho man, sa bahay, o sa biyahe, may instant relief buddy ka. White Flower Embrocation, made with 100% pure essential oils para sa headache, dizziness, shoulder pain, at stress. White Flower, heritage brand loved by Filipinos, your relief buddy since 1927. Ready to face the day? Tandaan, huwag kalimutan ang White Flower, made with 100% pure essential oils. Available at all leading drugstores and supermarkets nationwide. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, it is now 6:38 in the morning. O, balik kita sa aton nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, ang inyong ginapamatian, rong number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. O, good morning anay kay kasimanwang Evelyn DG sa mga taga Barangay Bagacay. Mayad nga agahon kay kasimanwang Ellen Di Justo, thank you gid, ha, sa pagpamati. And kay Kagawad Michael Villanueva Sulina, thank you po. Kay Ninong Vince, sa akon nga ninong nga nasa California, sa Imai family, Rebito family, thank you so much. Ninang Maria Lenny, Juvie and Jaya, hello there. Kay Jimboy Remetio. Ayun, good morning man, Jimboy, ha. Roderick Reynon, thank you. Ag sa tanan nga mga taga Badio, Numancia, happy listening. Naka-standby na si kasimanwang Vanessa Paderes sa nakarang nga natipon nga mga report. Prangkahan Live Report. Kasimanwang Vanessa, with your report, i-energy mo na. Kasimanwang Joefel, no, kapin sa 300 karon ka kahon it soft drinks ro napusa, no, matapos ini karon nga maaksidente dika nga sangka wing van kahapon dudit agahon, dika sa may Barangay Aranas, inakaw sa may banwa it Balete, kasimanwang Joefel. Sa aton kara nga impormasyon nga nabuoe man magaling sa aton kara nga Balete PNP, halin dika nga truck, kasimanwang Joefel, sa Pavia, Iloilo, ag paagto ngani imaw ron sa banwa karon it Numancia, nga may mga dala ron, may mga karga karon nga kahon it litro, kahon it mga soft drinks, kasimanwang Joefel. Kat pag-abot sa dika nga pakurbang karsadahon it dika nga highway, dika sa may Barangay Aranas, hay nasamad ta ro lock it dika nga wing van, kasimanwang Joefel, rason nga mahungog dika nga mga karga na nakaw nga mga soft drinks, ag nagkapusa ta ngani ron sa karsada, kasimanwang Joefel. Maabot karon sa 750 nga case it soft drinks karon do daea it dika nga truck, ag kapin sa 300 gid ngani karon do napusa, kasimanwang Joefel, ag syempre nagahalaga ta imaw ra it 150,000, kasimanwang Joefel. Maswerte man ngani karon nga wa it naninahan sa rondaya kara nga insidente, ag sa rondaya kara nga truck driver man, kay bahan ra nakaw nga pahinante. So, ro pila naton nga mga residente na sa may Barangay Aranas hay nagbulig man ngani karon nga limpyuhan daya kara nga mga napusa karon nga bote sa lugar, bangod nga may mga nagaagi man karon nga ibang motorista, ag basi maaksidente man ag maninahan sa daya kara nga mga napusa nga bote it daya kara nga kahon, kasimanwang Joefel. Samtang, sa aton man kara nga dugang report, kasimanwang Joefel, pagabutangan ron it dugang karon nga CCTV alarm system ag sensor light ro aton kara nga Numancia Public Market, matapos ngani karon do serye it panakawan kon nagtaliwan karon nga inadlaw ag Dinuminggo, kasimanwang Joefel. Suno ron sa aton kara nga pakikipag-angot kay Barangay Captain Percy M. Rasgo kahapon, ana karon nga aton kara nga interview kana kahapon, kasimanwang Joefel, nag-meeting sanda ra kaibahan ni Mayor Ogie Enero, kaibahan ro Numancia PNP, ro market administrator, aton kara nga MAP, ag ro tag-iya it mga private stalls ngara, kasimanwang Joefel, para ngani pagaistoryahan kon alin daw maging tikang kontra sanda kara nga serye it panakawan sa nasambitan karon nga merkado, kasimanwang Joefel. Kaibahan sa naistoryahan nanda karon, ro pagbutangan it dugang karon nga mga barangay tanod nga magabantay sa sueod ag sa palibot sanda kara nga merkado, garopag-install man it abo karon nga CCTV cameras, kasi man, Mang Joefel, ang alarm system, kaibahan man raya kara nga sensor light, para ngani ma-detect eagi karon do presensya it mga kawatan ngara or nagasueod sa raya kara nga mga stalls, kasi man, Mang Joefel, kay kung matandaan naton, pilang beses eot-a ngani kon bukon eang it isang beses karon may nai-report karon nga tinakawan karon nga mga stalls ina sa may Numancia Public Market, kasi man, Mang Joefel. May kapin siguro karon sa sobra ta nga an-om or pito karon ka mga stalls di karon do sinueod it mga wa pa nakilala karon nga individual. Ngani may nabuoe ta karon nga CCTV footage man, no, maghalin sa ina man karon sa sangka pwesto nga ro nakit-an ta idto abi, kasi man, Mang Joefel, sa mga nagpanueod ngato hay medyo mga grupo to it menor de edad, kasi man, Mang Joefel. Ngani duyon do ginatugutan it aton man kara nga LGU Numancia, kaibahan aton kara nga barangay officials ina sa Huyaw-Huyaw, nga pagatugutan man karon do curfew hour, no, para sa aton karon nga mga menor de edad, kasi man, Mang Joefel. Samtang maga-meeting man aton kara nga barangay officials, no, para sa mga vendors naton, kaibahan aton kara nga vendors, para ngani maistoryahan kung alin na karon yung mga dapat obrahon sa rondaya kara nga insidente it panakawan, kasi man, Mang Joefel. Samtang sa mga CICL ngara, or sa Child in Conflict with the Law, nga may kaangtanan ngani sa rondaya kara nga insidente it panakawan, hay igapatawag sa barangay, kaibahan man do kanya ginikanan, para sa nagakaigo karon nga proseso man ag aksyon, kasi man, Mang Joefel. Ay, ro magawa karon community service gid lang. Kasi ngani hay mga minor, abi, mostly ro involved kara, kasi man, Mang Joefel, no? Although padayon pa man ro imbestigasyon it aton kara nga Numancia PNP sa likod it kara nga serye gid it panakawan, pero abi hay ro ginasugid man it iban naton nga mga vendors hay mostly mga menor de edad gid ro nagasueod karon, kasi man, Mang Joefel, ag bukod sa kwarta, dahil ngani ro aton nga mga vendors hay nag-ano ta, namadla ta, kasi man, Mang Joefel, kapin ku una ngato nga takawan ro pila karon ka mga stalls hay ro mga barya gid ngani karon or kita karon do hatakaw it pila karon ka mga kawatan, hay nagkantiguhan eot-a nga magtago man aton kara nga mga vendors, no, nga indi eot-a ngani karon ipabilin nga dako yung mga kwarta. Pero daya kara nga mga kawatan, kasi man, Mang Joefel, hay ginabuoe man nanda karon do mga baligya, do mga prutas karon nga ina sa sueod it daya kara nga stalls kung sa dako it makita nga kwarta, kasi man, Mang Joefel. So, ruyon man do ginapaninggiton it aton karon nga mga vendors nga maaksyonan, ag karon ngani nag-meeting eon aton kara nga LGU Numancia ag aton kara nga barangay officials, ag pila naton ka mga kawani it aton kara nga Numancia, hay ginaistoryahan ngani kung alin na karon nga magiging tikang sa rondaya kara nga serye it panakawan, kasi man, Mang Joefel. Diyon maton kamo magkahadlok pa, ay hara nabulabog eon, no? Sin-o pa abi ro masueod una karon nga manakaw nga hara nga bantog eon ta? Indi gid ta magduha-duha ta manakaw karon, maagto eon sa ibang lugar don. Ay, daya ngani kara do malisod man, kasi man, Mang Joefel, kasi maski na bi nai-report eon don sa aton kara nga awtoridad, or maski na bi man na-post eon sa aton kara nga social media, sa aton kara nga mga media nga, ano, nga kaibahan man, kasi man, Mang Joefel, hay insigida sa gihapon karon do panakawan nga natatabo ina sa may Numancia. Medyo wa ngani karon it kahadlok daya kara nga mga kawatan nga magpanueod sa mga stalls ngara, kasi man, Mang Joefel. Ag duyon ngani, hadakpan gid karon sa CCTV daya kara nga mga manakaw ngara, kasi man, Mang Joefel. Pero wa pa man kuno ginataw-an ba it conclusion it aton kara nga mga awtoridad, kapin pa sa aton kara nga mga barangay officials, kung tanan baga nga naging serye ngara it panakawan hay puro menor de edad kara ro inbolbado, kasi man, Mang Joefel. So meaning maabo ta sanda ra, no? May mga grupo-grupo sa bunda, ag may schedule man sanda kung ay sin-ong grupo ro ma-strike makara, no? Ag sa mga nadadakpan ngara, ay, di ba, gina-profiling man don, and then, kunta, no, the next time nga madakpan, once is enough, di ba? Twice is too much. Ag pag nadakpan naman, ag sa pag-profiling, hay sanda eon gali ra dati ra nadakpan man, hay may ginatawag nga discernment, ag pwede eon sanda kunta pasakaa it kaso, agud indi eon mag-uman-uman. Duyon ta, kasimanwang Joefel. No, ngani hay ginatugutan man it aton kara nga barangay, no, ro pagpatupad it kara nga implementasyon it kara nga curfew ordinance, kasimanwang Joefel, nga kung hikita baga it kara nga mga inunga, no, sa dis oras karon it gabii nga eagpas ta ngani karon sa curfew hours, hay pagadaehon sa barangay o kaya sa aton kara nga police station, ag pagatawgon anda karon nga mga ginikanan para ngani sa anda karon nga pagaistoryahan man, kasimanwang Joefel. Ay, kung makita na bi sa karsada, no, curfew hour, paulion, hay eaw man it aton nga mga awtoridad, nag-uli. Uli. No, sige man na, sir, uli kami. Pagtalikod it pulis, ato gali nagkuob-kuob man lang rito sa may kilid, ag diretso man gihapon rong balak. Pero anda man abi karon nga style, Kasimanwang Joefel, it mga minor de edad ngara, hay anda man karon nga patalikdon eang ro mga kapulisan, ag ato mat-a ra hay mawarang mat-a ba. Ito mat-a ra hay sanda karon sa guwa, dis oras it gabii, pulis man lang man ngani ra, anda karon nga ginabinantayan man, no, kasi ngani sayod nanda karon nga may curfew para sa mga minor de edad, pareho kanda ngani, ginabantayan man nanda karon do mga kapulisan nga makahalin, ag haron man sanda, balik man sanda sa anda karon nga mga ginaobra, Kasimanwang Joefel. Dapat na karon pagkita kanda hay himuson, bitbiton, no? Igto patawugon sa barangay, o una sa police station. Correct, Kasimanwang Joefel. Pasugangon sa andang ginikyanan. Para maistoryahan it aton kara nga mga kapulisan, ag mataw-an man it, kumbaga, hay mahambangan ro mga ginikanan nga pagabantayan nanda karon nga mga inunga nga kay indi na nahikita sa anda karon nga panimaea, dahil nga dis oras it gabii, hay pagausuyon man nanda, Kasimanwang Joefel. Correct. Ag with the consent of the parents dayon, kung pwede sanda ipa-undergo sa drug test or what, no? Ay, ro mga nagahiwat ngara't mga illegal activities, hay na gid ron involved man sa kung ano pang illegal activities. Ngani hay dapat mausisaan gid, agud at least ma-inform ro mga ginikanan kung ano ro nagakahanabo sa andang mga inunga. Tama ka ron, Kasimanwang Joefel. Samtang sa aton man gihapon karon nga pakikipag-angot, no, kahapon hay nasugid man katon it aton kara nga barangay officials it aton kara nga Juyaw-Juyaw, ina karon sa may barangay Juyaw-Juyaw, Kasimanwang Joefel, hay may hinapit man ngani karon kahapon na biktima it budol-budol, Kasimanwang Joefel, ina sa aton kara nga Numancia Public Market. May ngani maton, Kasimanwang Joefel, hay uwa ta nadaea sa pag-hypnotize it anda kara nga mga persona ngara, individual kara, Kasimanwang Joefel, nga ano ngani, ga-attempt karon nga mambudol ina sa mga vendors naton, Kasimanwang Joefel, no? Suno sa aton kara nga naistorya kahapon ina sa may barangay hall, no, it aton kara nga Juyaw-Juyaw, hay randa kara nga mga persona hay sakay it anda karon nga saeakyan, anda kara nga Bombay, Kasimanwang Joefel, identify ra hay Bombay, Kasimanwang Joefel. Sangka eaeaki nga Bombay, ag may kaibahan man imaw ron nga bayi. Bali, nagbakal kuno ron kara nga daywa kara ka mga persona it itlog sa kara nga vendor nga worth 30 pesos, ag randa kuno nga kwarta hay 50. Tapos, matapos kuno nga sisilyuhan, Kasimanwang Joefel, hay nagbalik kuno sa anda karon nga saeakyan, ag may bitbit it ako nga bundle nga kwarta, nga indi naton masayran, Kasimanwang Joefel, kung peke ra or kung nano ra anda karon nga bitbit. And then, may mga peso bill man kuno kato nga nakaibahan sa ato nga bitbit na karon nga kwarta, Kasimanwang Joefel. Siguro kuno hay uwa ta naging successful ra anda karon nga pag-hypnotize sa vendors nito nga ginbakal nanda. That's why nga gumuwa lang sanda, Kasimanwang Joefel. Ngani naging mas suspicious to sa aton kara nga mga barangay officials base sa pag-check nanda karon sa CCTV, naging suspicious to, Kasimanwang Joefel, ato nga mga individual kasi ra anda karon nga ginsakyan nga saeakyan hay uwa ngani karon it plate number, kaya blur nga anda karon nga plate number, Kasimanwang Joefel. Kung maalala naton, may nabiktima man ngani karon it budol-budol sa may banwa karon it Lezo, nga nagtaliwan kara nga binuean. Altavas pa. Kasimanwang Joefel. So, posible nga makaron man do insidente nga kung uwa abi mana karon na, kung na-hypnotize gid abi mana ro aton kara mga vendors, hay posible nga mabiktima man sanda it rondaya kara nga budol-budol nga ginatawag, Kasimanwang Joefel. So, gin-report man it aton kara nga barangay Juyaw-Juyaw sa aton kara nga Numancia PNP rondaya kara nga insidente, gin-advise-an sanda nga indi anay karon i-post rondaya kara nga video, Kasimanwang Joefel, kasi ngani hay uwa man it natabo karon nga budol-budol gid. Pero syempre, habang man it aton kara nga Numancia PNP, gin-advise-an do aton kara nga barangay Juyaw-Juyaw nga taw-an lang it awareness ro mga pumuluyo ina sa lugar, Kasimanwang Joefel, no? That's correct. May kaangtanan sa rondaya kara nga budol-budol ngara, Kasimanwang Joefel. So, maga-post aton kara nga officials, no, it barangay Juyaw-Juyaw, may kaangtanan sa rondaya kara nga insidente. So, awareness man sa aton kara nga mga pumuluyo ina sa may banwa it Numancia, Kasimanwang Joefel. Correct. Ag mayad gid karon ro andang market supervisor or kung ano na, no, empleyado nga maglibot-libot sa tanan nga mga negosyante to inform, di ba, nga may makara nga posibilidad ngani, be aware, no? Okay. Yes, Kasimanwang Joefel. So, raya naton kara nga maihatod nga report, no, sa aton kara nga area of responsibility, sa aton man kara nga pagpanawag sa pila ka mga municipal police station sa aton kara nga first district it probinsya it Aklan, hay so far, Kasimanwang Joefel, uwa man karon it mga nai-record nga mga insidente, aksidente pa, Kasimanwang Joefel. So, Sakay Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Ako man si Kasimanwang Vanessa Paderes with Jenny Lingano it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan Live Report. Nabatian ta ha si Kasimanwang Vanessa Paderes sa karang ginplastar nga mga report. Baw, hay rong numan sa public market matunog. No, bangod sa rondaya karang serye ut ani, ana ngani it panakawan. Ag ato sa report, no? Initially, may attempt pa gali it pagpangbudol man. Oy, oy. Ani dapat aksyonan eon gid man ra, no? Aksyonan eon gid man ra it aton karang nga mga otoridad. Alas 6:53. Iyagon sa linya si Punong Barangay Juliet Milgarejo. Sa rondaya karang nagiging topiko eon man, no, nga pagpanindigan it Barangay Andagao out of the 16 barangays ay may basihan mat abi mana kami. Aprobado man dun it Sangguniang Bayan it Kalibo. Usaping koleksyon banwa. No, ay sa nabuot nganing information, paano man ra among barangay kung indi man kami maka-generate it income? Ano man ro amon nga proyekto nga itao sa amon karang mga constituent? Tama man. So, iyagon sa linya, Kapitan Juliet Melgarejo. Ma'am, good morning. Yes, good morning, Kasimanwa, no? Ag Joefel. Yes po. Yes, bo, good morning. First time, no? Yes, oo, pero nag-iba kita mat kato, no? Yeah, yeah, yeah. Remember? Oo, oo. From Ibajay, yes, going to Kalibo. Yes po. Yes, remember? Wa ta ni Kapitan to, nalipat eh. Ay, ana. Well, anyway, say good morning, Kapitana Juliet, and thank you for your time, no? Ag hara, ay bukon eang it Andagaonon, no, nagahueat, bilog nga Kalibo nagahueat gid nga mabatian ka makaron sa kahanginan. So, Ma'am Juliet, Kapitana, rong Andagao alone out of 16 barangay, no, rong